Dem cacap. Ngape wang lo ini puluh kilo, puluh kilo, Kak? Ape ade masalah? Cil, ade masalah, wong begawe. Nah, nganggur honjo kan ni. Ku bekawan same nga, setia kawan. Dengan nganggur besen, banyak senku. Ah, bujang butuh honjo. Besen, besen. Baju sekku seminggu, baju itam terus. Oi, kene hobi baju itam. Cola deh, Kak lah. Nga pake pagi sampe sore, malam nga cuci. Ape nga dak tebeli baju? Oi, ape gune ku punye somah? Dak toko baju, Kak, tu lah nga ni. Oi, dem. Oi, omah dah hayang nian. Ape au? Au. Tapi ye tu dak cak nian nyingok barang murah. Langsung nak belanje. Wajar lah ye galak same nga. Nga tadi ngomong ape? Ye dak pacak ningok ape? Barang murah. Wajar ye kawin same nga, nga barang murah pula. Dimane lah lokak baju murah ape, Kak? Hah? Jaket lepis 8.000, baju kaos 3.000. Hah, ini bagus. Mane papa, aku harus tahu. Ku nak beli gale-gale, lagi diskon, Kak. Tapi ngomong-ngomong, Mang Yadi, mane homa ngater Cita? Ah, biasalah ye tu, Bing. Jalan-jalan, nengok harga murah, arai ke rumah bepekik. "Papa, ayo kita belanja ke toko tu murah." Ah, cak tu lah ye tu. Nah, ada kabar gembira, hangat, aktual, dan terpercaya. Ada berita bagus. Ku kak jalan-jalan. Terus ku ni dak sengaja tepijak ape. Nah, lah borok, Kak, tapi masih berlaku. Harga lepis. Jel, 8.000. Lagi diskon. Kak lah. Cuma seminggu. Oh no. 8.000, baju kaos 3.000, Pak, beli, Pak, murah. Lebih mahal ABJ, sek tu. Diskon, diskon 50%, plus 75%. Au ni habis. 8.000 50% kali dua berarti 15.000. Jaket 8.000, baju kaos 3.000, kemeja 4.000. Kemeja 4.000. Wah. Kita belanja ya. Lah, alamat. Payo, Bin, nak milu. Woi, diam dulu. Ikak ni laundry, bukan toko baju. Laundry mana? Laundry itu tempat cuci baju, Tami, bukan toko baju. Ini namanya toko baju. Woi, baju lah, baju.